Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho rau tsoom phooj ywg thiab tsoom saib na yom. Kuj muaj qee tug phooj ywg kom kuv los muab ib qho video luv luv hais txog qhov kom kho peb zaj video, sis peb zaj video peb thaij tau na yom, kom nws zoo nkauj thiab nws txhob pe dog pe dig kom tib neeg nyiam mus nkag mus saib no na yom. Ces kuv los teb rau nej na yom, thiab los qhia rau nej. Ces tus uas nws twb txawj ua lawm no los ho mus saib rau lwm zaj thiab ne yom. Qhov no ces kuv qhia rau cov tseem tsis tau paub hlo li na yom, lawv qhuav tshiab tshiab thiab. Peb Hmoob ces feem coob ces nws yog cov nws kov kov ces nws paub thiab na yom, tiam sis yog tus nws tsis kov kiag li ces hais ncaj tias nws tsis paub ib qho kiag li na yom. Ces kuv los qhia peb ua me ntsis qhov ntawd. Txawm tias yus zaj video uas yus thaij tau zoo tshaj plaws ntau cuam sis hu nkauj sis ua li cas yog haib tshaj plaws no na yom, tiam sis yog koj tsis paub ces tsis muaj neeg xauj tiag tiag na yom. Ces kuv los qhia rau cov npawg ob peb tug thiab cov muam ob peb tug na yom, ces lawv kom kuv qhia thiab no ces thiaj li muab qhov video luv luv no coj los qhia rau nej na yom. Nej ua zoo saib thaum pib mus txog thaum xaus na yom, ua raws nraim li ntawd xwb thiaj tau na yom. Yog tias nej tsis ua raws nraim li ntawd ces tsam nej hais tias, ub, tus yawg ntawd ua dag xwb yom, dag kom nws muaj video tso rau hauv xwb yom. Tiam sis qhov tseeb tau na yom. Peb los mus saib ua ke na. Kuv muab tus no kom ploj mus na yom, tus no thaiv dhau thiab ces. Ib xiab no mẹ về rồi, con ơi. Về xem nào mẹ về. Đúng rồi, đúng là mẹ về rồi. Đi đón mẹ đi. Đi đón mẹ đi, mẹ về rồi. Nhanh nhanh đi. Ces peb los mus ua ntej peb ua ib tug YouTube ces peb muaj na, peb muaj lub no na, Studio no na, YouTube Studio no. Lub no na yom, lub kuv kev kauj liab liab no na. Ces peb nkag los mus rau hauv. Raws nraim xwb na yom, raws nraim li kuv ua xwb no. Yog tias nej leej twg ho tsis nkag siab qhov twg no los ho sau ntawv rau qab thiab kuv twb zoo qhia thiab ua tej qhov luv luv xa ncaj nraim rau tus ntawd na yom, kom nws ua tau thiab na yom. Mus rau saum tus pij na. Tus pij saum no na. Tus pij no. Rau saum tus pij no ces thiaj mus tau na. Kob los los. Koj qab tsi a? Qos ntoo. Ces mus na. Peb ncaj qha rau saum tus pij saud na, peb ntaus saum tus pij saud mus mas ib pliag mus txog tom ub los tawm ib tug pij thiab yom, tiam sis mas nws tawm rau phab tom no na. Zaum no mas tus pij nws nyob rau qhov no na. Ib ntsis peb ntaus tau mas tus pij yuav tawm rau phab tom no. Ces peb los mus ntaus rau. Siab. Ces tus pij tawm ntawm no na yom. Tawm rau tom no na. Ces kuv mus kho zaj no ntag na yom. Peb los ntaus ib teg rau. Hais tias hnub no kuv nrog lawv mus luaj teb no na yom. Ces ib pliag peb saib txawv li cas yom. Ntaus ib teg tus pij tid thiab. Tau na, zaum no ces nws tawm plaub lub na. Ib lub, ob lub, peb lub, plaub lub no yom. Ces peb mus rau lub saum no na thiaj yog lub heev thoo nyom no na yom. Peb los mus saum lub saum no thiaj yog na. Lub no na yom. Ces peb los nkag rau lub no. Lub tsis muaj eem dub dub na yom, lub dub dub na na yom. Peb los nkag rau na. Tau lawm na yom, ces zaum no kuv los nrhiav qhov coj mus phim rau qhov uas ntawd na, zaj ntawd na. Ces xyov tso dab tsi thiab lauj yom. Twb tsis tau npaj tias yuav tso dab tsi rau na yom. Ces tso tas mij ntxim qab ntawd xwb lauj yom, mus xauj saib. Ces kuv tso qhov no mus lo rau xwb na. Saib nej nyiam li cas ne yom, nej nyiam li cas nej tso nej, tiam sis kuv tso no qhov no na. Ces zaum no kuv, nej ntaus saum no na. Nej ntaus lub tsom saum no na. Ntaus ib teg rau lub tsom saum na. Ces tawm plaws thiab yom, tias liu no ces rov qab ntaus ib teg rau saud thiab. Liu no yom. Tos tib pliag na, tab tom kis na yom. Liu tag no ces nws tau ntag na yom. Kuv coj peb mus saib na, tos nws liu tag no na. Mam kiv sab ces nws tsis muaj zog thiab, tos tib pliag na. Tau na yom. Tau kiag na yom. Ces kuv coj peb los mus saib saib nws zoo li cas na. Thim mus rau. Peb los sib mus saib yom. Zaj tias mus nrog lawv luaj teb no na yom. Qhov twg thiab lauj yom. Tos tib pliag na yom. Los mus xauj tom no saib puas tau, tom no tsis tau ces mam los rov qab los xauj ntawm lub ntawd. Mus saum peb cov video na. Swb qhov no mus saib seb puas tau yom, tsis tau, tau na yom. Zaj no no na. Zaj no no yom. Hnub no mus nrog lawv luaj teb no na. Zaj kuv ua zaj no ntag na yom. Yog li no xwb na yom, nej nyiam tso dab tsi los tau no, nyob ntawm nej nyiam xwb na yom, nej lo na yom. Lo ib yam li kuv cov kuv los lo no na. Yog cov kuv los lo nej ua raws nraim li kuv ua ntawd xwb, yog nej mus nrhiav tej tus eem uas zoo zoo ntawd coj los lo li no na yom. Nej lo li no xwb na. Lo li ob zaj kuv lo no na. Nej lo li no xwb ces nws yeej tau li os yom. Nws yeej tau li na, nej lo raws nraim li kuv no xwb na yom. Leej twg ho tsis to taub thiab tsis nkag siab qhov twg no los ho txhob siab deb thiab ne yom, sau ntawv rau hauv qab thiab. Qhov twg kuv mam li ua tej qhov luv luv xa ncaj nraim rau tus ntawd kom nws ua tau thiab ne yom, nej txhob siab deb thiab. Yog tias nej saib pom zaj video no nej tseem ceeb thiab muaj nqis rau nej thiab no ces nej ho pab nias taub tes thiab pab nias tiv tas dag kiv rau kuv thiab na yom. Ces thov tsaug ntau na. Los ntsib nej no xwb.